Sentru Nasionál Chega I.P.C.N.C. hala'o asina akordu ho sobrevivente vulneravel nia oan na'in 12, ne'ebé hetan bolsu estudu husi Sentru Nasionál Chega. Serimónia asina akordu ne'e realiza iha edifísiu Sentru Nasionál Chega, antiga Komarka Balide, Dili, sesta-feira, loron 31 fulan Marsu, tinan 2023. Ba jornalista sira, Diretór Ezekutivu C.N.C., Hugo Maria Fernandes dehan, C.N.C.I.P. hanesan institutu públiku ne'ebé Estadu harii ho mandatu atu tau matan ba sobrevivente ne'ebé mukit liu husi oferese bolsa ba sira-nia oan ne'ebé iha kompromisu boot no hakarak kontinua estudu iha nivel altu, maibé família la iha kbiit finanseira. Ho nune'e, C.N.C. liuhusi atividade programa bolsa estudu atribui ba sira, hodi tulun sira bele asesu ba edukasaun nivel altu, hanesan mós sira seluk. Iha tinan ida-ne'e, atribui tan na'in lima, i atribuisaun ne'e bazeia ba dadus ne'ebé maka C.N.C. hetan husi asosiasaun vítima, husi asosiasaun prisioneiru polítika, husi ACEPOA, ou husi ADVIT, ou AJAR, ne'ebé mak durante tinan naruk halo akompañamentu ba sira-nia inan-aman ne'ebé mak vítima husi funu. Entaun, depois de iha prosesu naruk, Sentru Chega, nu'udar institutu públiku Estadu harii, nia mandatu ida mak atu tau matan ba sobrevivente ne'ebé mak mukit liu, liuhusi sira-nia oan sira ne'ebé mak iha kompromisu boot hakarak kontinua estudu iha nivel ida boot liu, maibé husi aspetu finansiál nian, sira-nia inan-aman sira la iha kbiit, entaun Sentru Chega, liuhusi atividade programa bolsa estudu, ita atribui ba sira, ba oan sira, para depois sira bele kontinua sira-nia estudu iha ensinu superiór sira. Nune'e sira mós bele sai nu'udar buat ida ne'ebé mak bele tulun hakmaan sira-nia inan-aman sira-nia preokupasaun sira-nia. Nia informa, iha sobrevivente barak, maibé la'ós hotu-hotu ho kondisaun mukit. Balu sai prizioneiru, emprezáriu, polítiku, membru governu, deputadu, maibé alvu ne'e mak sira ne'ebé to'o agora la iha kapasidade finanseira hodi tulun sira-nia an rasik. Sobrevivente vítima barak, hakarak halo esplikasaun. Vítima barak, maibé la'ós vítima hotu-hotu iha kondisaun ida mukit. Vítima balu, prizioneiru balu, agora sai emprezáriu, sai polítiku, sai membru governu, sai deputadu, maibé ita-nia alvu ne'e mak sira ne'ebé to'o agora, i depois ita ukun an tinan 20 ne'e, sira iha kontinua kondisaun ida ne'ebé mak sira la iha kapasidade finanseiru atu tulun sira-nia an rasik, satán atu tulun sira-nia família. Entaun, ita-nia rekizitus boot ida maka to'o agora ne'e kondisaun sira-nia inan-aman ne'e oinsá. Ida ne'ebé mak mukit liu, ida ne'ebé mak kondisaun mukit liu. Agora, tanba ne'e mak ita bolu dehan vítima ne'ebé mak mukit liu. Agora, vítima baibain, vítima barak. Iha mós benefisiáriu sira ne'ebé hetan bolsa estudu husi C.N.C. ne'e maka Fidelia da Costa iha Universidade da Paz, Silvestra Soares, Universidade Dili, Zenita da Costa Alves, Universidade Oriental Timor Lorosa'e, Hilário Marçal, Universidade Oriental Timor Lorosa'e, Ernesto Mendoza, iha Institutu Siénsia Saúde, Maria Jairo Ireleu Ananitu, Institutu Siénsia Saúde, Alcina Maria Farmida, Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, Adalgisa Guterres dos Reis, Universidade da Paz, Maria Terezinha dos Santos, Universidade da Paz, Agostina da Costa, Universidade da Paz, Augusta Nelcia Alves Mendoza, iha Dili Institute of Technology, no Nélia Sarmento de Araújo, iha Dili Institute of Technology. Enkuantu orsamentu ba programa bolsa estudu ba bolseirus na'in 12, kada fulan sira hetan 150 dólares amerikanu, hodi haree ba sira nesesidade loroloron nian. Reportajen Febriana dos Santos, Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.